Peuˬ lawˬ ha lawˬ ve, g'uiˬ yaˇ maˇ haˍ yawˇ yoˬ ceˇ, sha yaˇ maˇ g'awˇ sha yoˬ leh, g'uiˬ dawˇ sheh dawˇ k'awꞈ dawˇ nyi, sha gaˇ sheh gaˇ k'awꞈ gaˇ nyi, g'uiˬ yaˇ dawˇ tawˆ la-oˬ ceˇ, mvuhˇ nyi peuˬ lawˬ yiˍ a k'oˆ, sha yaˇ gaˇ tawˆ la-oˬ ceˇ. Lawˉ pa ha lawˬ shu-a tehꞈ, chi hkawˇ g'uiˬ yaw tcuh-aw ceˇ, k'aw hkawˇ sha yaw shu-aw ceˇ. G'uiˬ yaˇ mvuhˇ diˬ yiˍ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ nyi peuˬ lawˬ yiˍ a puiˉ, sha yaˇ miˬ diˬ shu shehˍ ma, lawˉ pa ha lawˬ shu maˇ la. G'uiˬ yaˇ hkui miˇ k'awꞈ shuˆ ceˇ, sha yaˇ laꞈ miˇ k'awꞈ shuˆ leh, tcuh hkui ca lawˬ fuiˍ-aw ceˇ, tcuh laꞈ ca hkaˇ fuiˍ-aw ceˇ. Ca lawˬ mvuhˇ nyi peuˬ lawˬ ceˇ, ca hkaˇ lawˉ pa ha lawˬ ceˇ. Ca lawˬ mvuhˇ nyi peuˬ lawˬ ve k'o, g'uiˬ yaˇ hkui miˇ 360 kiˬ. Ca lawˬ mvuhˇ nyi lawˬ leh g'a-oˬ kaꞈ, mvuhˇ nyi shi hkeh aˉ ka piˇ pa taw, mvuhˇ nyi peuˬ viˉ aˉ pfuhˍ yiˍ law ceˇ. Ca hkaˇ lawˉ pa ha lawˬ yiˍ g'a kaꞈ, lawˉ pa hpu hkeh aˉ ka piˇ pa taw, lawˉ pa hpu viˉ aˉ suhˉ shu law ceˇ. Maˇ haˍ g'uiˬ yaˇ yawˇ yuˬ ceˇ, maˇ g'awˇ sha yaˇ yawˇ yuˬ leh, chi hk'aˇ g'uiˬ dawˇ dawˇ nyi ceˇ, k'awꞈ hk'aˇ sha gaˇ gaˇ nyi ceˇ, g'uiˬ dawˇ g'uiˬ gaˇ g'a-aw ceˇ, sha dawˇ sha gaˇ g'a-aw ceˇ. G'uiˬ yaˇ hkui miˇ k'awꞈ shuˆ leh, sha yaˇ laꞈ miˇ k'awꞈ shuˆ leh, mvuhˇ nyi k'awꞈ law shi hkeh ka piˇ ceˇ. Lawˉ pa k'awꞈ law hpu hkeh ka piˇ leh, mvuhˇ nyi peuˬ viˉ pfuhˍ veu laˇ-oˬ ceˇ. Lawˉ pa ha viˉ ba veu laˇ-oˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi shi g'uꞈ 360 g'uꞈ, lawˉ pa hpu hkeh 360 hkeh. Mvuhˇ nyi shi viˉ pfuhˍ daꞈ iˍ suhˆ suhˆ, lawˉ pa hpu viˉ pfuhˍ daꞈ iˍ suhˆ suhˆ, mvuhˇ nyi peuˬ lawˬ caˇ shi hk'oˆ htaꞈ taˍ, lawˉ pa ha lawˬ caˇ lawˇ hk'oˆ htaꞈ taˍ, g'uiˬ yaˇ tcuh hkui caˬ caw paˍ-ehˍ, sha yaˇ tcuh laꞈ na caw ma-ehˍ, caˬ caw mvuhˇ nyi caw leh yehˇ hk'oˆ pui, na caw lawˉ pa caw leh heh hk'oˆ pui, mvuhˇ nyi yehˇ toˇ shehˍ nyi toˇ sheˍ k'o, mvuhˇ nyi g'uˬ naˬ yehˇ maˇ toˇ law ceˇ. Lawˉ pa heh toˇ shehˍ haˉ toˇ sheˍ k'o, lawˉ pa shehˍ naˬ heh maˇ toˇ law ceˇ. G'uiˬ yaˇ hkui kaꞈ hkui miˇ k'awꞈ shuˆ ceˇ. Sha yaˇ hkui kaꞈ hkui miˇ k'awꞈ shuˆ ceˇ. G'uiˬ yaˇ laˇ diˬ mvuhˇ nyi hk'aˇ g'aꞈ tcuh, sha yaˇ paˍ diˬ lawˉ pa hk'aˇ g'aꞈ tcuh, mvuhˇ nyi yehˇ toˇ shehˍ nyi toˇ sheˍ k'o, lawˉ pa heh toˇ shehˆ haˉ toˇ leh k'ai-oˬ. Mvuhˇ nyi yehˇ toˇ shehˍ nyi toˇ sheˍ k'o, mvuhˇ nyi g'uˬ naˬ yehˇ toˇ maˇ hkiˇ ceˇ. Lawˉ pa heh toˇ shehˍ haˉ toˇ sheˍ k'o, lawˉ pa shehˍ naˬ heh toˇ maˇ hkiˇ ceˇ. Mvuhˇ nyi g'uˬ naˬ yehˇ toˇ maˇ hkiˇ leh, mvuhˇ nyi yawˇ hk'aˇ laˇ g'aꞈ mi veu ceˇ. Mvuhˇ nyi k'awꞈ law laˇ meuˆ oˬ ve ceˇ. Lawˉ pa shehˍ naˬ heh toˇ maˇ hkiˇ leh, lawˉ pa to law paˍ meuˆ oˬ veu ceˇ. Mvuhˇ nyi g'uˬ naˬ yehˇ maˇ toˇ, lawˉ pa shehˍ naˬ heh maˇ toˇ, maˇ haˍ g'uiˬ yaˇ yawˇ yuˬ ceˇ, maˇ g'awˇ sha yaˇ yawˇ yuˬ ceˇ. Maˇ g'awˇ sha yaˇ yawˇ yuˬ leh, g'uiˬ dawˇ sheh dawˇ k'awꞈ dawˇ ceˇ, sha gaˇ sheh gaˇ k'awꞈ gaˇ leh, g'uiˬ yaˇ hkui miˇ k'awꞈ shuˆ leh, sha yaˇ laꞈ miˇ k'awꞈ shuˆ leh, mvuhˇ nyi suh meuˍ leꞈ shehˍ hpaˇ piˍ mawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ fuiˍ ceˇ. Lawˉ pa naˬ meuˍ dehˇ shehˍ hpaˇ kuiˬ mawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ fuiˍ leh, mvuhˇ nyi suh meuˍ leꞈ tcuh ceˇ. Lawˉ pa naˬ meuˍ dehˇ tcuh ceˇ. Piˍ mawˇ mvuhˇ nyi suh meuˍ leꞈ ha ceˇ. Kuiˬ mawˇ lawˉ pa naˬ meuˍ dehˇ ha leh, g'uiˬ yaˇ mvuhˇ nyi g'uˬ naˬ na-e ceˇ. Sha yaˇ lawˉ pa shehˍ maˇ naˬ-oˬ ceˇ. Chi g'a teˇ tcuhˆ gaˬ-e k'o, iˉ buiˆ piˇ te chaw yaˇ piˇ g'aꞈ kuiˬ g'aꞈ awˬ peuˬ co g'a laˬ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi yehˇ toˇ sheh hk'awꞈ toˇ k'ai ceˇ. Lawˉ pa heh toˇ sheh baˇ toˇ k'ai ceˇ. Mvuhˇ nyi yawˇ hk'aˇ lawˉ pa aˉ g'aꞈ ceˇ. Lawˉ pa yawˇ hk'aˇ mvuhˇ nyi aˉ tcuhˇ ceˇ. Feuˍ paˍ g'uiˬ yaˇ yawˇ yuˬ ceˇ. Ceˬ paˍ sha yaˇ yawˇ yuˬ leh, g'uiˬ yaˇ hkui miˇ k'awꞈ shuˆ leh, sha yaˇ laꞈ miˇ k'awꞈ shuˆ leh, g'uiˬ yaˇ shawꞈ tsuhˇ diˬ awˬ ceˇ. Sha yaˇ shawꞈ ma diˬ ha leh, mvuhˇ nyi k'awꞈ law shawꞈ tsuhˇ ka piˇ ceˇ. Lawˉ pa k'awꞈ law shawꞈ ma ka piˇ leh, mvuhˇ nyi yawˇ hk'aˇ lawˉ pa dawˇ nawˇ la ve ceˇ. Lawˉ pa yawˇ hk'aˇ mvuhˇ nyi dawˇ nawˇ la ve ceˇ. Mvuhˇ nyi yawˇ hk'aˇ lawˉ pa dawˇ-e leh, lawˉ pa nyi shawꞈ tcuhˍ veu laˇ ve k'o, lawˉ pa mehˆ piˍ pfuhˇ g'uiˬ sho-e leh, g'uiˬ tcuhˇ cuˇ na teˇ jaˆ ce la k'o, a kawˉ shawˉ tiꞈ teˇ yeˬ tawˆ la ceˇ. Lawˉ pa yawˇ hk'oˆ mvuhˇ nyi dawˇ-e leh, mvuhˇ nyi nyi shawꞈ tcuhˍ veu laˇ ve k'o, mvuhˇ nyi mehˆ piˍ shi g'uiˬ sho-e leh, sha tcuhˇ cuˇ na teˇ jaˆ ce la k'o, a vehˇ shawˉ tiꞈ teˇ yeˬ tawˆ la ceˇ. Iˉ buiˆ piˇ ti chaw yaˇ hk'awꞈ keu k'a htaˇ k'o, A kawˉ a vehˇ shawˇ tiˍ maˍ tiˍ k'oˆ ve k'o, oˇ htaˇ awˬ peuˬ chi g'a laˬ ve yoˬ ceˇ ma. Fuiˍ paˍ g'uiˬ yaˇ yawˇ yoˬ ceˇ, ceˬ paˍ sha yaˇ yawˇ yoˬ leh, g'uiˬ yaˇ maˇ fuiˍ chi maˇ cawˬ, sha yaˇ maˇ fuiˍ chi maˇ paw. G'uiˬ yaˇ mvuhˇ nyi k'awꞈ law shawˍ tsuhˇ ka piˇ pa taw, sha yaˇ lawˉ pa k'awꞈ law shawˍ ma ka pa taw, mvuhˇ nyi neh hk'aˇ lawˉ pa g'aꞈ suhˆ meuˬ veu laˇ ceˇ. Mvuhˇ nyi neh hk'aˇ lawˉ pa g'aꞈ suhˆ meuˬ veu laˇ. Lawˉ pa yawˇ hk'aˇ mvuhˇ nyi i suhˆ meuˬ veu laˇ. G'uiˬ yaˇ mvuhˇ nyi neh hkehˉ caˇ gaˇ laˇ-oˬ ceˇ, sha yaˇ lawˉ pa yaˇ hkehˉ caˇ gaˇ laˇ-oˬ ceˇ. Dawˇ puiˉ g'uiˬ yaˇ yawˇ yoˬ ceˇ, gaˇ puiˉ sha yaˇ yawˇ yoˬ leh, g'uiˬ yaˇ tcuh hkui teˇ g'aˇ fuiˍ leh, sha yaˇ laꞈ ma teˇ g'aˇ fuiˍ leh, tcuh kaˍ peuˬ tawˆ peuˬ k'ehˬ fuiˍ veu laˇ-oˬ. Peuˬ tawˆ shawˍ lawˇ yawˇ htaꞈ k'o, mvuhˇ nyi tcuh kaˍ meuˬ tcuh ceˇ. Peuˬ k'ehˬ shawˍ lawˇ yawˇ htaꞈ k'o, lawˉ pa laꞈ ma meuˬ tcuh ceˇ. G'uiˬ yaˇ mvuhˇ nyi ceh paw meuˬ piˇ-a k'oˆ ceˇ, sha yaˇ lawˉ pa ceh laꞈ ka piˇ-a k'oˆ leh, g'uiˬ yaˇ tcuh hkui chi ma kuˬ hpoˆ taˍ-oˬ. Sha yaˇ tcuh laꞈ chi ma g'awˬ veu laˇ-oˬ. Mvuhˇ nyi lawˉ pa yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'o, chi hpaˇ chi ma yawˇ hawˉ tzuhˇ taˍ leh, ceh paw ceh laꞈ fuiˍ nyi loˬ k'oˆ leh, mvuhˇ nyi neh chi yaꞈ taw puiˉ pa taw, mvuhˇ nyi neh chi g'uiˬ kaꞈ tawˆ pa tcuhˍ ve k'o, chi hpaˇ chi ma yawˇ hawˉ tawˍ maˇ naiˉ. G'uiˬ yaˇ mvuhˇ nyi chi tawˆ taˍ leh, g'uiˬ yaˇ mvuhˇ nyi neh kaꞈ tawˆ pa tcuhˍ piˇ ve, nawˬ lehˬ chi hpaˇ chi ma htaꞈ tawˍ maˇ naiˉ law k'o, a shu teˇ g'aˇ uˉ chiˇ nawˬ htaꞈ i la k'o, shi g'uꞈ ka leh yawˇ mehˆ law ka piˇ haꞈ. G'uiˬ yaˇ mvuhˇ nyi k'awꞈ law k'o, shi g'uꞈ shehˆ ha k'awꞈ chi g'uꞈ ka piˇ leh, piˇ ti chi yaˇ chi co gaˬ-e kaꞈ, mvuhˇ nyi k'awꞈ law chaw nyi aˉ g'a law ceˇ. G'uiˬ yaˇ mvuhˇ nyi neh hkehˉ caˇ teˇ hkui, sha yaˇ lawˉ pa yaˇ hkehˉ caˇ teˇ yanˇ, mvuhˇ hk'oˆ g'uiˬ hpu aˉ cawˬ oˇ teˇ hkui, miˬ hk'oˆ g'uiˬ shi aˉ paw oˇ teˇ yanˇ, mvuhˇ veuꞈ aˉ cawˬ oˇ teˇ hkui yoˬ ceˇ, miˬ veuꞈ aˉ paw oˇ teˇ yanˇ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ cawˬ mvuhˇ nyi hoꞈ-aw ceˇ, miˬ cawˬ miˬ nyi hoꞈ-aw leh, to nuˇ chi ceuˬ aˉ paw oˇ teˇ hkui, to shaˆ k'awˇ ceuˬ aˉ paw oˇ teˇ yanˇ, g'uiˬ yaˇ mvuhˇ hk'oˆ nawˬ piˇ dawˇ taˍ leh, g'uiˬ yaˇ hkui kaꞈ hkui miˇ suˆ leh, aˉ pawˇ neh tiꞈ teˇ tcuhˆ fuiˍ-aw ceˇ. Sha yaˇ miˬ hk'oˆ nawˬ piˇ dawˇ taˍ leh, cuˇ piˉ cuˇ laꞈ teˇ tcuhˆ fuiˍ-aw ceˇ. Aˉ pawˇ fuiˍ leh, sheh hk'awꞈ gaˬ-e kaꞈ, g'uiˬ ma mvuhˇ hk'oˆ aˉ naw la pa taw, g'uiˬ yaˇ nyi hpu lawˬ maˇ shai leh, g'uiˬ yaˇ teˇ baˆ laꞈ hk'aˇ hui co leh, mvuhˇ nyi neh hkehˉ shaˍ taˍ diˬ-aw ceˇ. Cuˇ piˉ fuiˍ leh sheh baˆ gaˬ-e kaꞈ, sha ma miˬ hk'oˆ aˉ biˇ la pa taw, sha yaˇ nyi hpu lawˬ maˇ shai leh, sha yaˇ teˇ tcuhˆ laꞈ hk'aˇ hui co leh, lawˉ pa yaˇ hkehˉ shaˍ taˍ diˬ-aw ceˇ. Iˉ buˆ piˇ ti poꞈ yaˇ hpehˇ yaˇ, neh fuiˍ yaˇ fuiˍ yiˍ ve lehˬ, haw htaw lawˇ jiˇ yiˍ ve kaꞈ awˬ peuˬ oˇ g'a laˬ ve yoˬ ceˇ ma. G'uiˬ yaˇ mvuhˇ nyi ceh paw fuiˍ hk'awꞈ nawˉ, sha yaˇ lawˉ pa ceh laꞈ ka hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ nyi lawˉ pa g'aꞈ daꞈ i suhˆ suhˆ, mvuhˇ nyi hk'aw cawˬ awˬ hk'aˇ fuiˍ veu laˇ-oˬ ceˇ. Lawˉ pa heh toˇ yawˇ hk'aˇ fuiˍ veu laˇ-oˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi shi g'euˆ shehˆ ha hkawꞈ chi mvuhˇ hk'oˆ ba k'ai ceˇ. Lawˉ pa hpu g'euˆ shehˆ ha hkawꞈ chi miˬ hk'oˆ ba k'ai ceˇ. Peuˬ lawˬ ha lawˬ ve, g'uiˬ yaˇ maˇ haˉ yawˇ yoˬ ceˇ. Sha yaˇ maˇ g'awˇ sha yoˬ leh, g'uiˬ dawˇ shehˇ dawˇ k'awꞈ dawˇ nyi. Sha gaˇ shehˇ gaˇ k'awꞈ gaˇ nyi. G'uiˬ yaˇ dawˇ tawˆ laˇ-oˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi puiˉ lawˬ yiˍ-a k'o, sha yaˇ kaꞈ tawˆ laˇ-oˬ ceˇ. Lawˇ pa ha lawˬ shu-a tehꞈ, chi kawꞈ g'uiˬ yawˇ tcuhˉ-oˬ ceˇ. K'awꞈ k'oꞈ sha yawˇ shu-oˬ ceˇ. G'uiˬ yaˇ mvuhˇ diˇ yiˍ shehˍ hpaˇ, Mvuhˇ nyi puiˉ lawˬ yiˇ anˇ puiˉ, shaˉ yaˇ miˇ diˇ shu shehˍ ma. Lawˇ paˍ ha lawˬ shu maˇ laˇ. G'uiˬ yaˇ hkuiˉ miˇ k'awꞈ shuˍ leh, shaˉ yaˇ laˇ miˇ k'awꞈ shuˍ leh, tcuh hkuiˉ caˇ lawˬ fuiˍ awˬ ceˇ, tcuh laˇ caˇ hkaˇ fuiˍ awˬ ceˇ, caˇ lawˬ mvuhˇ nyi puiˉ lawˬ ceˇ, caˇ hkaˇ lawˇ paˍ ha lawˬ ve, caˇ lawˬ mvuhˇ nyi puiˉ lawˬ lawˬ ve k'o, g'uiˬ yaˇ hkuiˉ miˇ shehˍ ha hk'awꞈ chi kiˇ, caˇ lawˬ mvuhˇ nyi lawˬ leh g'a oˇ kaˇ, mvuhˇ nyi shiˍ kehˉ a kaˍ piˇ paˍ taw, mvuhˇ nyi puiˉ ve a pfuhˍ yiˇ lawˬ ceˇ, caˇ hkaˇ lawˇ paˍ ha lawˬ yiˇ g'a kaˇ, lawˇ paˍ hpfuhˇ kehˉ a kaˍ piˇ paˍ taw, lawˇ paˍ hpfuhˇ ve a suhˍ shu lawˬ ceˇ, maˇ haˍ g'uiˬ yaˇ yawˇ yoˬ ceˇ, maˇ g'awˬ shaˉ yaˇ yawˇ yoˬ ceˇ, chi hk'aˇ g'uiˬ dawˇ dawˇ nyi ceˇ, k'awꞈ hk'aˇ shaˉ gaˇ gaˇ nyi ceˇ, g'uiˬ dawˇ g'uiˬ gaˇ g'a awˬ ceˇ, shaˉ dawˇ shaˉ gaˇ g'a awˬ ceˇ, g'uiˬ yaˇ hkuiˉ miˇ k'awꞈ shuˍ leh, shaˉ yaˇ laˇ miˇ k'awꞈ shuˍ leh, mvuhˇ nyi k'awꞈ lawˬ shiˍ kehˉ kaˇ piˇ ceˇ, lawˇ paˍ k'awꞈ lawˬ hpfuhˇ kehˉ kaˇ piˇ leh, mvuhˇ nyi puiˉ ve hpfuhˇ vuiˬ laˇ oˬ ceˇ, lawˇ paˍ ve baˬ vuiˬ laˇ oˬ ceˇ, mvuhˇ nyi shiˍ g'uˇ shehˍ ha hk'awꞈ chi g'uˇ, lawˇ paˍ hpfuhˇ kehˉ shehˍ ha hk'awꞈ chi kehˉ, mvuhˇ nyi shiˍ ve hpfuhˇ daꞈ iˉ suhˍ suhˍ.